píobaireachta na fónaí deacain tí ní róige mar an dtaobhaine tíl mar sin hen ní se sásta go leor san taine má thugtaí Bhain An Píobaire Mór. Bhain hin teaglas na sí scríobh is cáil se píosaí na buíb maidin ar a chruinne se suas na píosaí ar a hensear na píobaireachtaí na buíbairí. Basaf neil riochlain tí bí caisleán mór na dua acu lead an píl Díbriú amach nas bhaisiid leis a h-aois Báite láirí breiad is píobairí ar dói. Sheinn an America an ordig ní hatrí ag sinne méid go bhfar agus mó bhí sa tíl féidir le cúin scealtaí sa sean stíl na buíb is thug se leis an bhaid ar na ceoltarí le. Mar an dul gaidir na muin Perlis fér an an alwas na níl Fel sean na bháil ar glantan gidói Is chai se héal sinne mar a Píobaire Mór.